Buenas, ¿cómo están? Hoy les traje un cuento que se llama Ronquidos y es de la colección Buenas noches. Lo escribió Michael Rosen y los dibujos son de Jonathan Langley. Vamos a ver de qué se trata esta historia. Uy, miren quién está ahí. Tenemos al perro que está corriendo en la granja. Pero me parece que este perro está durmiendo. Y así comienza esta historia. Todo estaba en silencio en la granja. Perro dormía. El gato dormía. Y la vaca también dormía. Oveja estaba dormida. Y la cerda con sus cerditos también estaban dormidos. Pero todo estaba en silencio hasta que... se escuchaban unos ronquidos. Y el que roncaba era el perro. Enseguida el gato se despertó. ¡Miau!, dijo el gato, con los ojos bien abiertos y los pelos parados. La vaca también se despertó. ¡Mu!, con una cara de enojada. ¡Ay! La oveja también se despertó. ¡Me! Y la cerda con los cerditos apenas podían abrir los ojos, pero también todos se despertaron. Hacían todos los cerditos. Mientras tanto, mientras todos los animales de la granja se despertaban, el perro seguía roncando. Era tan ruidoso ese ronquido que en la granja nadie podía dormir. Ni la oveja, ni el gato, ni la vaca, ni la cerda con los cerditos. ¿Qué hacemos para que este perro se pueda despertar y deje de roncar?, dijo Don Gato. Y todos los animales se pusieron a pensar qué podían hacer. Ya sé lo que voy a hacer, dijo la vaca. Y se acercó al perro y de repente... ¡achú!, le estornudó cerca de su oreja. ¿Pero qué pasó con el perro? Seguía roncando, no se había despertado. Entonces la oveja se acercó y dijo: ya sé. Miren lo que hizo la oveja. Se acercó bien cerquita al oído del perro y... ¡bú! Lo asustó. Pero todos los animales se asustaron, pero el perro seguía roncando. La cerda con los cerditos tuvieron otra idea y se acercaron todos alrededor del perro y empezaron a reírse a carcajadas. Todos los cerditos se reían, pero el perro seguía roncando. Ya sé, dijo Don Gato. ¿Por qué no le cantamos una canción? Así que todos los animales empezaron a cantar sus canciones. El gato arrancó y empezó: miau, miau, miau.
también mu, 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 mu. Y también la oveja. Ve, ve, ve. Y también me parece que la cerda con los cerditos también cantaron. ¡Ay! ¡Cuántos cantos que había en esta granja! Pero no había noticias de que este perro se despertara. Miren cómo ronca plácidamente. Pero luego, al salir el sol, el gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y el perro rápidamente se despertó, abrió sus ojos y enseguida se fue a correr por la granja. Mientras tanto, en la granja, todos los animales que estaban muy cansados se quedaron dormidos. Y todos roncaban como el perro. Y así termina esta historia, que el viento se lo llevó. Cuando lo vuelva a encontrar, se los volveré a contar.